kan unau Hualngo pawl in tu hi tisa in phohsan kan ti le a sual lo ding, ziangahtile Falam mi an si nain pengdang mi in komsan tikah cun kan buai, tuiṭum i kan thihlo tamnak khal hi, himi khal hin a seng phah, tiin kei cu ka ruat ruangah ka riah a sia zet i, curuangah ka sawm duhmi cu Hualngo ram timi cu Falam peng kan si ruangah, Falam peng rampi kan si ruangah, Hualngo in Falam peng sungah midang khal ram kan nei lo, Hualngo khal ram nan nei lo, kan ram, kan ram ti kha ti nawn hlah uh. Curuangah myone, Rihkhawdar myone nan nei ding i, Rihkhawdar myone ah Hualngo a tam bik kha finawk tum uhla, Hualngo myo ti khan duh le kan ko thei ko, Rihkhawdar myo ti khan kan ko thei ko. Cumi lawng kha kan tuah ding i, cu ihsin Zangiat unau pawl khal cu Vuibala khi an din pek ah khan khua 12, inn 12 hrawng an si hrawng ah ka thleng i, Zangiat pawl lawng dinmi si lo, Falam peng mi a phunphun an um, cumi inn 12 sung khal ah khan maw. Cuti si i, Vuibala khi kan myo pakhat, myone pakhat i suak ding si. Curuangah Vuibala myone, Rih myone, Falam khazaing timi pi kha hmunkhat ah kan hlum aw ding timi kha kan thinlung cio ah cumi kha kan nei ṭha i, Hualngo unau pawl le Zangiat unau pawl kha hleice in ka lo sawm duh i, ziangahtile kei cu kawngsi ah Falam peng ah hin Treisan Sawan kum 2 ka ṭuan hnuah kawngsi ah kum 4 full time in ka ṭuan. Falam peng hi voi thum tiang ka hel thluh. Treisan Sawan ka si lai voi khat. Falam peng thuhla cu tuisa Laisum pawl, kei pawl hi dunglam hmailam thei pawl kan si, tu e nung lai ah cun maw, Falam peng thu hi thei zet kan si. Curuangah CNO, CNDF kha indirect in an advice ah ka si lo nain advice ka pe ringring i, hiti an ti le ṭha ding, hiti an ti le ring timi ka timi hi lam in cun Zakhaing thu khal ah hin Zakhaing hi nan kom a ṭha ding timi kha rel hmaisa bik tu ka si. Zakhaing kan kom tla hi a ṭha tuk lawmam tiah tuizan ah ka vun rel bet duh. Ziangahtile Zakhaing cu leilung tlun i buchuk, ziṭat buchuk thiam bik in Zakhaing cu hmun nga, voi nga, thu panga a kim thluh. Ziṭat sakhanpi um theinak hmun a si a ti. Zakhaing hi ziṭat sakhanpi um theinak ding a si ruang. American in a duh, India in a duh, Tuluk in a duh tu hi an pathum in suh rori. Zakhaing pawl in khui bik an la ding ti kan thei hrih lo an ti. Khimi nei ngai tama pawl in maw. Tu ah cun American buchuk pa khan Bangladesh ah Zakhaing upa pawl a tong zo tikah cun American pawl an hril ding kha democracy ram an si ruangah kan zum. Cumi khal kha mipi in kan theih dingah kan unau CC pawl khal in himi hi nan theih dingah ka rel duhmi si maw? Himi cu leilung tlun thuhla si maw? Himi Paletwa khuapi hi cu leilung tlun i tinbaw sik tum bik, Kawlram i tinbaw sik menmen lo pakhat leilung tlun si lo in maw? Sittwe ah Zine sikan a um ding. Kyaukphyu Zine sikan Tuluk in a tuah i, Sittwe ah India in a tuah i, curuangah khami ah khan tinbaw zuzu ṭum thei nawn, leilung tlun tinbaw zuzu hmuahhmuah kha Paletwa ṭum ding i, Paletwa sikanpi khi leilung tlun i theihmi tinbaw sikpi si ding. Curuangah Zakhaing pawl in Paletwa hmaisa bik ah an tingnak kha si. Khami lawng khal si, Ṭawngkung khal a ṭha tuk, a ram khal a ṭha tuk. Curuangah Paletwa thuhla hrimhrim Zakhaing pawl thawn do aw lo i kan relkhawm, kan ṭantlang a ṭul a si timi CC unau pawl khal in tuizan i kan relmi an theih phah a ṭul. Ziangahtile CC unau pawl hi leilung tlun thuhla ngaingai, geopolitics thu ngaingai kha an ngai man lo, an thei man lo. Curuangah himi hi an theih ṭul si tiah ka ruat. Kan Falam mi pawl khal himi kan thei. Paletwa hin kan Laitlang pumpi in cawm thluhtu ding si. Kan tinbaw sikpi ding si. Tinbaw khunmui lawng in Laitlangpi kan cawm a thei zo si timi kha nan theih ding a le. Cu lawng si loin kilowatt 650 ngah a theimi hriatsit dan an hmu zo i Kawlram sungah 600 lawng a um i Mandalay liang lo ah, tu 650 cu Kawlram sung i tum bik si ding. Zakhaing in a duh. Cu ihsin Bangladesh in, India in a duh, Kawlram pumpi in an duh i kan phian thluh ding i cumi lawng hman in kan ram hi kan nung thei ding timi kha, cumi te kha tawiten hmailam i kan feh dan dingah nan thinphang hlah uh timi duhnak ah cumi ka lo sim duh i bottom up feh lo i top down cu democracy ni si lo. Curuangah Sagaing ṭhen in kannih cu bottom up kan duh lo, top down lawng kan duh. Cu ihsin all inclusive kan duh lo ti kha a run rel zo tikah khami thaw khan kan pehtlai thei ngaingai ding maw si ti tla kha tuah kan upa pawl, CNO le CNDF upa pawl khal in nan ruat a ṭul. Cun Kawlram ah tu pekte kha ka va tlung i kei cu February ah khan ka va tlung tikah cun Thuthar ka theihmi cu Kawlrampi hi ziangti hman in tui hlan ih kan constitution vekin ṭeng 14 le pine pasarih le ṭeng pasarih vekin kan feh thei nawn lo ding. Tu cu lawlaw se kan ṭulmi cu Tedim lak ding si. Tedim lak ding ahcun tu Falam ah experience nan neih zo ruangah CB U Sawng Hmuh in ṭha tein line a zamrang thei tawp ih zarh khat sung maw, zarh khat hlan maw, nimalte sung ih lak thei ding CB kha lak lo li ding ka zuam uh, ziangahtile kan unau dang pawl in lak le hnaihnok dunglam ih hnaihnok ring an tum ruangah himi cu riahsiatnak ngaingai si. Hiti viang ih an tum a si le cu tuiṭum ih Kawlram Rengkun ka va tlun ih ka theihmi tla cu netabik ahcun Kali maw, Paletwa si maw, kan mi ruah kan ṭhawn ding ti tiang an tum si maw? Curuangah himi hi CC pawl le CNF pawl tla ṭha te an ruat lo ih hi tongfeh ih in fehpi a si le cu kan mi ruah tiang hman a hluk thluh ding. Ziangahtile tu Falam, Tedim, Mindat, Kanpetlet, thlanglam Laitlang hmuahhmuah kan ṭan thluh le ziang an tuah thei ding an nin. Cusi cumi khal ha, himi CNF upa pawl le CC upa pawl khal warning ka pe duh si himi ah hin maw. Hi tuizan ah hin zate theih a si ruah, zate ngai thotho si ruah, ka run phuang lawlaw ding hi cu thuthup deuh ih ka retmi si nain maw. Tu caan ah cun Siapa Reverend Doctor Ngun Hlei Thang kan sawm thlang ding ih, sorry, kan pa bik reipi kan hngakter nain tu hi notebook thawn kan to. Kan dung veikhat kha Falam thuanthu a sim ih, mino pawl nih khami vek kha, U Justin, fund hawlnak lawng si loin lecture vekin in invite sak thei pei maw kan thei duh ti kha si. Pathian nih rem a ti le tu cu khuapi tla cu kan la zo ih kan hnaṭuan pakhat te cu zaang deuh ih malte cumi hrang pawl tla Siapa tla kan invite leh ding ti kha si sehla tu cu Siapa, nasa takin na rak ṭan ve mi, khuapi cu kan lak ngah zo ruangah na thinlung sung ummi, na sim duhmi, na sawm duhmi le na cah duhmi kha caan in hmangsak dingin kan lo run sawm. Siapa, na mic kha in ong sak ta pei maw? Oh. Ok, sorry si, in ngaithiam uh. Ka lungawi zet. Nehnak kan comi hi Pathian hnen ihsin, Pathian lamhruainak kan nehmi si ti, GS in seh, kan president seh, a simi tuizan khalah tampi upa pawl hnen ihsin kan ngai. Falam mipi a lungawitu pawl hmuahhmuah nan lungawi vekin hi nehnak kan comi hi ka lungawi si ti kha hmasa bik ah sim duh ih Pathian ka, nehnak in petu Pathian ka thangṭhat a si. Le ka lungawi zet ih tuizan ah hi nehnak kan comi hi Falam hnahthlak hmuahhmuah in lawm ih lungawi ding kan si ti khal cu ka run rel duh ih, cule kan lungawinak hi luar tuk lo sehla, mi zoh mawi lo le ruat mawi lo ding ca thlah tete pawl khal thlah loin lungawinak thu lawng hi simin kan ṭanṭualnak le kan thinlung hmunkhat ih kan fehnak a si ti le Pathian ih lamhruainak a si timi kha lungawi thu hlir kha kan zaten rel tlang uh si ti kha hmaisa ka run lo sawm duh hai. Himi tuiṭum Falam kan neh tikah ka mangbang zetmi le ka lungawi tukmi cu hriamhrei nan ngahmi, hriamhrei kan ngahmi nan run hmuhmi hin hnangamnak in pe ih ka lungawi sinsin, ka lungawi bet ah Falam khuapi kan ngah ih tlunah khami hriamhrei kha zat neih kha cu a manhla tuk, a ṭha tuk ti kha lungawi thu ka sim duh. Cun zate kan ralkap, tuah, nunnak in peksaktu pawl, hriamhma tuartu pawl, nan zaten upatnak ka lo pek hai. Himi hruaitu pawl hmuahhmuah nan par khalah lungawinak tampi kan nei. Kum no tete le experience khalah tam tuk nei hrih lo tete tla nan si nain, hrekkhat pawl cu maw, Hi vekin kan ram hrangah ṭha zet ih in hruai theinak par khalah kan lungawi hi hnakin zuam sinsin in strategy lam khalah, ral lam sitzi lam khalah na zetin, cun ukchukzi lam khalah na zetin nan lih lai, nan feh vivo hrih a ṭul lai si ti khal cu thazaang ka lo pe duh hai si. Ka lungawi zet. Tuzan ah kei cu hmasa khalah ka lo sim zo ih, hmailam ah ziangtin ha kan feh ding timi kha Falampi kan lak zo ruangah hmaisa bik ah kan Falampi hi Khazeng miu ah hin pathama a sin, dutiya a sin, tatiya a sin ti an um ih, pathama a sin miu raw kan rak si. Khazeng miu raw kan rak si. Asinain tu miu raw, Khazeng miu hman si loin miu zuzu ah kan tla ih, cumi hmaisa bik ah ziangtin ha kan Falampi hi Khazeng miu a can ih, kan Falam sungah miu ne pahnih a mal bik kan karhter ding timi thu kha napi kan ruat a ṭul ih, cumi ruat dingah cun hmaisa bik ah kan ṭulmi cu lungrualnak si. Kanmah Falam peng sungah tuah kan GS khan, CBNA GS in kan lungrual tuk tiah a run ti ih, okay, kan lungrual ko. Lungawimi pawl le a lungrualmi pawl kan lungrual ko nain Falam peng pumpi cu kan lungrual lamlam lo ti kha kei cu ka run rel duh. Cumi ruangah Falam pengpi lungrual thei dingin tui nehnak a cotu CNO siseh, CNDF siseh, mipi siseh, kan zaten Falam pengpi lungrual thluh thei dingin, hmunkhat ih fun aw thluh thei dingin, Khazeng pakhat ih cangsal ih fun aw hreh thei dingin ṭuanvo kan nei si ti kha nan zate hnenah ka run rel duh. Cumi la thei ding cun tuah kan unau, ziang khal le cu by name khan ka run sal phah phah ko ding ih kan unau Hualngo pawl in tu hi tisa in phohsan kan ti le a sual lo ding, ziangahtile Falam mi an si nain pengdang mi in komsan tikah cun kan buai, tuikum ih, tuiṭum ih kan thih hlo tamnak khal hi, himi khal hin a seng phah, tiin kei cu ka ruat ruangah ka riah a sia zet ih, curuangah ka sawm duhmi cu Hualngo ram timi cu Falam peng kan si ruangah, Falam peng rampi kan si ruangah, Hualngo in Falam peng sungah midang khal ram kan nei lo, Hualngo khal ram nan nei lo, kan ram, kan ram ti kha ti nawn hlah uh. Curuangah myone, Rihkhawdar myone nan nei ding ih, Rihkhawdar myone ah Hualngo a tam bik kha finawk tum uhla, Hualngo myo ti khan duh le kan ko thei ko, Rihkhawdar myo ti khan kan ko thei ko. Cumi lawng kha kan tuah ding ih, cu ihsin Zangiat unau pawl khal cu Vuibala khi an din pek ah khan khua 12, inn 12 hrawng an si hrawng ah ka thleng ih, Zangiat pawl lawng dinmi si lo, Falam peng mi a phunphun an um cumi inn 12 sung khalah khan maw. Cuti si ih Vuibala khi kan myo pakhat, myone pakhat ih suak ding si. Curuangah Vuibala myone, Rih myone, Falam Khazeng timi pi kha hmunkhat ah kan hlum aw ding timi kha kan thinlung cio ah cumi kha kan nei ṭha ih, Hualngo unau pawl le Zangiat unau pawl kha hleice in ka lo sawm duh ih, ziangahtile kei cu kawngsi ah Falam peng ah hin Treisan Sawan kum 2 ka ṭuan hnuah kawngsi ah kum 4 full time in ka ṭuan ih, Falam peng hi voi thum tiang ka hel thluh. Treisan Sawan ka si lai voi khat. Falam peng thuhla cu tuisa Laisum pawl, kei pawl hi dunglam hmailam thei pawl kan si, tu e nung lai ah cun maw, Falam peng thu hi thei zet kan si. Curuangah CNO, CNDF kha indirect in an advice ah ka si lo nain advice ka pe ringring ih, hiti an ti le ṭha ding, hiti an ti le ṭha ding timi ka timi hi Zakheng thawi kom awk ding thu khalah, tuisin tui an khuapi umnak hmunpi khalah, an khuapi kha Vuibala in rak ret lawk thu khalah khan tampi advice ka pe, tampi ka ti thei tawk ka rak ṭuan ih, an thawh pek ihsin ka lih lai ih, Falam peng khami. Hmasa bik ah khan Ngun Thawng le, President Ngun Thawng le Falam ih Banmania an hung thlen tikah cun, aw, post an lak thei ding ti kha kan thinlung ah a ruat zo ih, asinain cuzah hnaṭuan in an ṭuan pang ke, cuzah hnaṭuan ih ṭuan ding so, ṭawhrai ih timi cu a ṭul si timi te khal kha theihternak ka nei zo. Cuihsin kan run feh ngaingai tikah cun thuṭhimnak ah GS Falam kei hi Atlanta ihsin hmaisa bik ih sum khontu ah inn tinte vaktu ka si, hmaisa bik sum ṭhehtu khalah a ka tel, kan hruaitu bik cu Biak Hre a si ih, Biak Hre parah tampi lungawinak ka nei. GS in pistol kan hmu kha, paisa in rak kuat uh ti tikah cun vuk tiah mai hnen ih kuat ṭul, Biak Hre in zamran ih kuat ṭul. Cuvek ah he tiah kan thawl ih kan rak ṭang ih, a tir thok ihsin himi hi kei cu rak ṭang ringring tu ka si ruangah hmailam feh dan ding khalah hin a lenglam in cun Zakhaing thu khalah hin Zakhaing hi nan kom a ṭha ding timi kha rel hmaisa bik tu ka si. Zakhaing kan kom tla hi a ṭha tuk lawmam tiah tuizan ah ka vun rel bet duh. Ziangahtile Zakhaing cu leilung tlun ih buchuk, ziṭat buchuk thiam bik in Zakhaing cu hmun nga, voi nga, thu panga a kim thluh. Ziṭat sakhanpi um theinak hmun a si a ti. Zakhaing hi ziṭat sakhanpi um theinak ding a si ruang American in a duh, India in a duh, Tuluk in a duh tu hi an pathum in suh rori. Zakhaing pawl in khui bik an la ding ti kan thei hrih lo an ti. Khimi nainganyi tama pawl in maw. Tu ahcun American buchuk pa khan Bangladesh ah Zakhaing upa pawl a tong zo tikah cun American pawl an hril ding kha democracy ram an si ruangah kan zum. Cumi khal kha mipi in kan theih dingah kan unau CC pawl khal in himi hi nan theih dingah ka rel duhmi si maw? Himi cu leilung tlun thuhla si maw? Curuangah kan Falam mi pawl khal ralring ten hna kan ṭuan tikah Zakhaing kan unau pawl khal hi kan kom ṭhat zet ih kan ṭuan tlang a ṭul. Zakhaing ramah kanmah tingkhat, anmah tingkhat um ve in kan ih Zakhaing ramah tingkhat hrawng kan um ve thotho. Curuang unau kan si ih cumi khal kha kan thei ih na ṭuan tlang ih hmailam ah himi Paletwa khuapi hi cu tinbaw, leilung tlun ih tinbaw sik tum bik, Kawlram ih tinbaw sik menmen lo pakhat leilung tlun si lo in maw? Sittwe ah Zine sikan a um ding. Kyaukphyu Zine sikan Tuluk in a tuah ih, Sittwe ah India in a tuah ih, curuangah khami ah khan tinbaw zuzu ṭum thei nawn, leilung tlun tinbaw zuzu hmuahhmuah kha Paletwa a ṭum ding ih, Paletwa sikan pi khi leilung tlun ih theihmi tinbaw sik pi si ding. Curuangah Zakhaing pawl in Paletwa hmaisa bik ah an tingnak kha si. Khami lawng khal si, Ṭawngkung khal a ṭha tuk, a ram khal a ṭha tuk. Curuangah Paletwa thuhla hrimhrim Zakhaing pawl thawn do aw lo ih kan relkhawm, kan ṭan tlang a ṭul a si timi CC unau pawl khal in tuizan ih kan relmi an theih phah a ṭul. Ziangahtile CC unau pawl hi leilung tlun thuhla ngaingai, geopolitics thu ngaingai kha an ngai man lo, an thei man lo. Curuangah himi hi an theih ṭul si tiah ka ruat. Kan Falam mi pawl khal himi kan thei. Paletwa hin kan Laitlang pumpi in cawm thluhtu ding si. Kan tinbaw sikpi ding si. Tinbaw khunmui lawng in Laitlangpi kan cawm aw thei zo si timi kha nan theih ding a le. Cu lawng si lo in kilowatt 650 ngah theimi hriatsit dan an hmu zo ih Kawlram sungah 600 lawng a um ih Mandalay ziang lo ah, tu 650 cu Kawlram sung ih tum bik si ding. Zakhaing in a duh. Cu ihsin Bangladesh in, India in a duh, Kawlram pumpi in an duh ih kan phian thluh ding ih cumi lawng hman in kan ram hi kan nung thei ding timi kha, cumi te kha tawiten hmailam ih kan feh dan dingah nan thinphang hlah uh timi duhnak ah cumi ka lo sim duh ih neta deuh ah khan hla sau deuh in tu ih Justin ti bangin caan a um seh, caan dei deuh in ca tla ka rak ngan ding ih, ṭih cia ten ka lo ṭin piah leh ding maw? Lungawi zet. Cunah Falam khuapi dinsalnak dingah cun lungrual a ṭul. Cun kan Laitlang pumpi dinsalnak dingah lungrual a ṭul ih policy kha a thupi zet hi tawk ah hin policy thu kei cu ka rel ṭheu ruangah a pin ṭhan tuk ih a te in ti ṭheu ih himi cu policy thu a si ih keimai thu kha si lo ih policy timi cu tuah kannih CB pawl le kannih Falam pawl cun bottom up in kan feh ding kan ti maw? Cu ihsin bottom up ih kan feh tikah zapi lungkimnak in kan feh ding ti a si. Democracy ni ciah ciah a si cumi cu. Bottom up feh lo ih top down cu democracy ni si lo. Curuangah Science in kannih cu bottom up kan duh lo, top down lawng kan duh. Cu ihsin all inclusive kan duh lo ti kha a run rel zo tikah khami thaw khan kan pehtlai thei ngaingai ding maw si ti tla kha tuah kan upa pawl, CNO le CNDF upa pawl khal in nan ruat a ṭul. Cun Kawlram ah tu pekte kha ka va tlung ih kei cu February ah khan ka va tlung tikah cun thuthar ka theihmi cu Kawlrampi hi ziangtihman in tui hlan ih kan constitution vekin ṭeng 14 le pine pasarih le ṭeng pasarih vekin kan feh thei nawn lo ding. Curuangah hmun khi confederation maw, asilole cumi le democracy lakah maw, Zakhaing pawl ti vek, cun tui Shan ram khalah sehla, khatlam, cun Karen ram lam kha seh, cu vek ih feh a cu thlang ding, ziangahtile Kawl cu zeiin a tuah thei nawn lo, cu ihsin NUG khan himi tu tiang a tuah thei lo ruangah himi an tuah Kawl in, Kawl cu zei an tuah thei nawn lo ding. Curuangah cun himi kan ram hi ṭha te kan ruat ṭul thlang ziang tin kan feh ding timi kha CNO le CNDF upa pawl khal nan ruat a si le Confederation ti cu နိုင်ငံခြားရေး ဝန်ကြီး le ကာကွယ်ရေး ဝန်ကြီး cu sin ပို့ဆောင်ဆက်သွယ်ရေး ဝန်ကြီး kha ra, cu zapi na kai, a dang hmuahhmuah khan man ten kai. Asinain tuah hin Confederation i fiangte kan hmuhmi cu Bhutan le Quebec an si, Canada ram i Quebec an si. Annih ramdang khan ဆက်သွယ် vo thei maw? A phunphun a um ruangah constitution nan suai tik le ralring deuh in, khami kau deuh in, mi kut thuai um ringring si loin tui kan GS run sim bangin mi ron ringring si loin mahte thuneihnak nei thei ding tiang kha nan suai kha ṭha si ti kha a cian ka lo pe duh i cumi ahcun sau deuh in himi hi rel khawm ding thil si. Cumi kha hmailam kan feh dan dingah cule tu cu lawlaw se kan ṭulmi cu Tedim lak ding si. Tedim lak ding ahcun tu Falam ah experience nan neih zo ruangah CB U Sawng Hmuh in ṭha tein line a zam rang thei tawpi, zarh khat sung maw, zarh khat hlan maw, ni malte sung i lak thei ding CB kha lak lo li ding kha zuam uh, ziangahtile kan unau dang pawl in lak le hnaihnok dunglam i hnaihnok ring an tum ruangah himi cu riahsiatnak ngaingai si. Hiti viang i an tum a si le cu tuiṭum i Kawlram Rengkun ka va tlun i ka theihmi tla cu netabik ahcun Kali maw, Paletwa si maw, kan mi ruah kan ṭhawn ding ti tiang an tum si maw? Curuangah himi hi CC pawl le CNF pawl tla ṭha te an ruat lo i hi tongfe i in fehpi a si le cu kan mi ruah tiang hman a hluk thluh ding. Ziangahtile tu Falam, Tedim, Mindat, Kanpetlet, thlanglam Laitlang hmuahhmuah kan ṭan thluh le ziang an tuah thei ding an nin. Cusi cumi khal ha, himi CNF upa pawl le CC upa pawl khal warning ka pe duh si himi ah hin maw. I tuizan ah hin zate theih a si ruah, zate ngai thotho si ruah, ka run phuang lawlaw ding hi cu thuthup deuh i ka retmi si nain maw. Cuti sisehla, cu si le cu ka lungawi zet i tuizan ah ca in pe, kan ralkap pawl tha kan lo pe, nan dunglam in kan lo ṭanpi ringring. President i thla in cam uh ti tla cun ka innsungnu tla cu zanvar thla cam i ka i hmuh hmuah siat thluh. Cuvek thotho upa dang i thla cam request nan run tuah kha le zanvar nupinu pawl hin American ram le ram leng ummi nupinu pawl hin zanvar tiang tiang hi thla lo cam sak ho ko ti kha ka lo sim duh. Kannih pastor pawl khan thla kan lo camsak ringring, kan zaten kan ṭangtlang ringring, nan tha duai hlo, tuiṭum ah kan riahsiat bikmi cun nunnak pe an tam tuk i kan riah a sia lawlaw timi cu neh hnu lo ahcun hi zat zat nunnak pek lo in nehnak kha naten strategy kha ṭha tein nan suai i ralbawi pawl kha na zat i tindan nan kai, tindan nan pek awk a ṭul si ti khal cu a cian ngian ka lo pe duh si. Ka lungawi zet cu ial in sisehla sau tuk le neta sau deuh in kan suinui ciamco leh ding. Le kan lungawi, kan lungawi tuk, Siapa.